l'église, à Armand-Sylvestre, les vierges des vitraux et les saints en camaille, tamisant le soleil dans leur corps translucide, versent des tons mouillés et des lavis d'émail sur les marbres luisants qui montent vers l'abside. Les cierges clignotants tremblent au pied des croix, dans l'ombre où les lauriers se penchent sur les vases. Un silence mystique engourdit les airs froids que les vapeurs d'encens parfumées d'extase. Et dans la solitude énorme du Saint-Lieu, les sièges, flancs à flanc, s'alignent en prière. On dirait, prosternés sous l'image du Dieu, des spectres de l'ennui qui pleurent sur la pierre. Un malaise sacré tombe des cintres lourds, par degrés, lente, autour des colonnes massives. Voici que la nuit tend ses nappes de velours. L'âme d'un siècle mort plane sous les ogives. Elle descend, la nuit muette, son front brun se couche pour dormir dans l'angle des chapelles. Les feux, les ors, les tons, tous meurent un par un. La nuit dort, les vitraux sont voilés de dentelles. Oh, de pouvoir plier l'orgueil de mes jarrets vers ces dalles que tant de douleurs ont baisées, de plus pouvoir prier sur les marches usées des vieux autels que j'adorais, au temps où mes ferveurs apprises se courbaient sous les voûtes grises et voyaient Dieu dans les églises ou les forêts. L'âge pieux n'est plus où je chantais les psaumes et les vers incompris des cantiques romains, où mon enfance émue élevait ses deux mains vers l'enfant roi né sous les chaumes. Âge naïf, bel âge blanc, où sur mon cœur déjà brûlant, l'amour du berger consolant mettait ses baumes. Oh Christ, tu n'es pas Dieu. Jésus, tu me trompais. Mais qu'importe l'erreur, si la foi nous assiste. Pourvu qu'on aime un Dieu, qu'importe qu'il existe. Tout est beau, si je me repais d'un mot par qui mon cœur exulte, qu'il soit tangible ou soit occulte. Il faut un rêve, il faut un culte, il faut la paix. Dans l'air religieux et tiède de la chambre, les flambeaux parfumés versent des reflets d'ambre. Toute nue, allongée, elle dort les seins droits. Ses pieds sont joints, ses bras sont déployés en croix. Vers l'épaule, sa tête impassible se penche, ses cheveux luisants glissent sur sa peau blanche. Son front rit, son sommeil a des rythmes si lents, si doux, si lents qu'à peine il soulève ses flancs. Son âme est insensible et sa chair inféconde, mais elle est la splendeur et la gloire du monde. Son cœur n'a ni regret, ni vœu, ni passion, mais elle est la douceur des consolations. Un charme destructeur flotte autour de sa bouche, mais sa lèvre guérit les chagrins qu'elle touche. Les clous des sept péchés, les clous des sept douleurs, sur son chevet sacré font des grappes de fleurs. Et parmi le roseau, les trois lys et les palmes, une tête de mort baise ses deux pieds calmes. Le bouclier, à Émile Goubert. Le ventre de la femme est comme un bouclier, taillé dans un métal lumineux et sans tache, dont la blancheur se bombe et descend se plier vers l'ombre où sa pointe se cache. Depuis l'angle d'or brun jusqu'au pied des seins nus, il s'étale, voûtant sa courbe grasse et pleine,
et l'arc majestueux de ses rebords charnus glisse dans les sillons de laine, tandis que, ciselé sur l'écusson mouvant, où s'abritent la source et les germes du monde, le nombril resplendit comme un soleil vivant, un vivant soleil de chair blonde. Magique bouclier dont j'ai couvert mon cœur, égide de Vénus, aux gorgones d'ivoire, dont la splendeur joyeuse éblouit ma rancœur et rayonne dans ma nuit noire. Méduse qui fait fuir de mon cœur attristé le dragon de l'ennui dont rien ne me délivre, arme de patience avec qui j'ai lutté contre tous les dégoûts de vivre. Je t'aime d'un amour fanatique et navrant, car mes seuls vrais oublis sont nés dans tes luxures, et j'ai dormi sur toi comme un soldat mourant qui ne compte plus ses blessures. C'est pourquoi ma douleur t'a dressé des autels dans les temples déserts de mon âme embrunie, et j'y viens adorer les charmes immortels de ta consolante harmonie. Et à Georges Clairin. Oh, loin du monde et loin du bruit, sans voir le jour, sans voir la nuit, vivre sous la lueur des lampes, marcher à pieds nus dans les pots, suspendre en guise de drapeau des chevelures à des hampes. Mon palais de marbre gris, dans l'or ciselé des lambris, glissent des serpents d'émeraude. Le parquet lisse de santal, et vers les plafonds de cristal, l'encens monte, se trouble et rôde. Les piliers vêtus de brocart se dressent, drapés avec art, comme des Grecs dans leurs chlamydes. Des cataractes de velours tombent des frises en plis lourds, plus lourds que des toiles humides. La rose, en courant tiédi, berce des fleurs de paradis, qui coquettent du bout des tiges, et charrie un flot de poison qui fait tournoyer ma raison au bord du gouffre des vertiges. Je ne sais rien, je ne veux rien. J'ai tout perdu, l'amour du bien, le sens des mots, l'orgueil des phrases. J'ignore la terre et le ciel, et mon rêve perpétuel compte ses jours par ses extases. Moins qu'une brute et presque un dieu, je m'épuise et nage au milieu des réconforts et des dictames. Puis, dans des bras entrecroisés, frôlé par un vol de baisers, je m'endors sur des corps de femmes. Parisienne, à Achille Mélandry. Redressant les rondeurs de son buste replet, droite, le nez railleur et la lèvre mutine, elle va, son regard qui voltige et butine, se pose au bord de tout, parant tout en reflet. Elle va, sous les plis susurrants de l'ourlet, le pied vif, provoquant et plein d'esprit, trottine, rase l'asphalte et rit au fond de la bottine, de se voir si petit et si près du mollet. La main gantée, au bord de la manchette blanche, berce l'éventail noir qui caresse la hanche
et rythme au bruit des pas son doux balancement. Un sillage odorant la suit, senteur de femme, parfum de fleurs, et souple, elle marche, semant le germe des désirs chauds et virils dans l'âme. Sonnet à mamie. Je regrette le temps où tout bardé de fer, en peau-point, dague au flanc, on y reva par le monde. Le temps où l'on vétoile le holm à grille ronde, le gorgerin de cuir, la gambe et le haubert. Coup de masse et d'estoc, on nettoie fort et fier. On se navra gaiement pour le los de sa blonde. Le cœur, étoile loyale et la valeur féconde, les gentils preux n'avouent souci que de l'enfer. On ne se cachoit point pour rêver à Samy. On s'émoit sans remords, et nul n'angot soit mis. Seul, le parjure au vœu d'amour et toi félon. Beau temps, j'eusse porté tes couleurs, ta devise, et ton embradé d'or sur mon blanc gonflant. Une nuit m'eût fait roi, qui te fait te marquer. En Crète, à Victor d'Aurillac. Midi, le ciel profond est d'un cobalt intense, comme une lampe d'or pendue au zénith bleu. Le soleil qui montait s'arrête et se balance. Ses rayons verticaux vibrent dans l'air en feu. Les monts, les champs, baignés de clarté odorante, rêvent languissamment dans leur vaste sommeil. L'île nage au milieu des vagues transparentes, dont chacune miroite et reflète un soleil. La mer chante, le flot tiède et blanchi d'écume lèche le sable ardent qui fume dans le port. Le parfum lourd des fleurs pèse comme une brume dans l'atmosphère épaisse où la brise s'endort. La sève bout, le fruit est mûr, la vie éclate, les muscats jaunissants cuisent sur les coteaux. Le pâtre, désertant la lande aride et plate, sous les blancs oliviers a conduit ses troupeaux. Et dans le bois sacré, sa royale retraite, sous les myrtes neigeux du temple d'Astarté, la fille du soleil, Pasiphae de Crète, moule dans les coussins sa brune nudité. Les tombats de sa chair ont des reflets d'ivoire. Ses cheveux sur son sein roulent comme des flots, et l'éclair brille au fond de sa prunelle noire, sous le voile lascif des cils à demi-clos. La voilà, c'est la reine aux fureurs hystériques. Pour éteindre l'ardeur de ses sens allumés, la voilà se cabrant, frottant ses chairs lubriques sur le baiser soyeux des tissus parfumés. Hélios, tu la vois crispant ses membres lisses, mordant ses propres bras et tordant ses cheveux, une peau de lion serrée entre ses cuisses. Elle s'arque, du cou jusqu'au jarret nerveux. En 20-30 guerriers, les plus beaux de la Grèce, ont sous leurs reins musclés pétri son torse nu, surexcités par leur impuissante caresse. Ses flancs inassouvis ont rêvé d'inconnu. En vain, pour la calmer,
bacchante et tribade, de leur toucher savant, énerver son corps. Elle a pris en dégoût ses voluptés trop fades. La fille du soleil veut des muscles plus forts. Or, elle a vu là-bas, sur les fauves lagunes, dans la fureur du rite passer un taureau blanc. Il allait, bondissant près des génisses brunes, et ses rouges naseaux aspiraient l'air brûlant. Et la reine le veut, le fier taureau de Crète. Elle veut son amour superbe et vigoureux. Dédale l'a comprise et la statue est prête. La génisse de bronze entr'ouvre ses flancs creux. Calimante, à Octave Usane. Calimante, l'enfer te ronge, Calimante. L'enfer intérieur de ton propre désir. Un Sisyphe des sens, tantale du plaisir. Corps martyr et bourreau qui souffre et qui tourmente. Tends tes bras, tends tes seins, fauve et lugubrement. Dis sous quel flanc tes flancs ont rêvé de gésir. Dis vers quelle caresse impossible à saisir. Tu tords les spasmes veufs de ta lèvre écumante. Bacchus seul a dompté les tigres d'Ancira. Tu peux hurler vers eux, rien ne te répondra. Meurs donc, il faut mourir d'avoir voulu trop vivre. Brusque, elle se levait, elle entend. Fou d'espoir, son cœur tremble, le sang tourne dans sa tête ivre. La voix des lions regronde dans l'or du soir. Remords futur, à Ernest Coquelin. Hélas, les jours viendront de signer l'atrophie où je déviderai l'autre bout de ma vie. Maigre Hercule, filant aux genoux de la mort. Quinteux, goutteux, gâteux, plein de bile et plein d'asthme, j'engluerai de verre mou mes plats enthousiasmes, comme un chien trop repu bave sur l'os qu'il mord. Suçant le donjon et mâchant mes gencives, j'écouterai le soir, en sagesse pensive, froid devant la fierie ardente des tisons. J'emplirai les printemps dans l'effroi des automnes, usant avec lenteur les vieux mois monotones, conseillant la décence et vendant des maisons. Les enfants auront peur de toucher mes doigts veules. Je serai le galant des caducs aïeuls, y pris des bonnets verts à coque d'organdi. Et des femmes partout, épouses, vierges, bougent, les seins bombés, les yeux luisants, les lèvres rouges, passeront, leur parfum fleurira l'air tiédi. Les bustes évasés balanceront leur grâce, sur le socle mouvant et flou des hanches grasses. Les jupes longs plis recéleurs glisseront. Le effleurement doux de mes reins à ma nuque ferait courir un trouble et des frissons de nuque. Et les femmes, toujours, partout, repasseront. D'autres mains d'hommes iront dénicher les nichés de désirs pépiants sous l'étoile ruchée. D'autres lèvres iront boire au festin rosé.
Alors, brusque, un remords hurlera dans ma bête d'avoir apetassé des chagrins de poète quand c'était l'heure chaude et pourpre des baisers. Reine du monde, à Georges Lorrain. Ô volupté, reine du monde, baume qui guérit nos rancœurs, tu mets l'infini dans nos cœurs, tu fais deux dieux d'un couple immonde. C'est toi la déesse féconde, ébée des célestes liqueurs. Ô volupté, reine du monde, baume qui guérit nos rancœurs. Ô maudit que l'angoisse inonde, tu permets les oublis moqueurs, et tes baisers chantent en chœur, dans les taudis où le vent gronde. Ô volupté, reine du monde. Adultère, je t'apprendrai l'amour stérile et le secret des bonheurs trop savants qu'ignorent l'hyménée. Je vais t'ouvrir un monde où nul ne t'a mené, si beau qu'on n'en revient qu'en pleurant de regret. Oh, l'art du long baiser qui court, profond, discret, sur le ravissement de la chair étonnée. L'art que ne savaient point ceux qui t'ont profané, sur la couche brutale où ton cœur s'enivrait. Viens, ce que tu rêvas sans le pouvoir connaître, je te le donnerai. Tu te sentiras naître, tes grands yeux décilés verront dans l'infini. Et tous deux, emportés sur un rêve sublime, nous aurons, pour bénir encore l'amour béni, l'immense volupté qu'on appelle le crime. L'absente. Sur le coteau piqué de pins et de genièvre, parmi les rocs verdis de lichen, les genêts et les plants de bruyère où vont brouter les chèvres, lorsque je reviens seul vers l'arbre où tu venais. Et dans le ravin gras, près du ruisseau des murs, où l'eau brune étalant l'huile de ses reflets, tremble entre les granits et filtre sans murmure, lorsque j'éveille seul l'ombre où tu m'appelais. Alors, brusque, d'un coup, tu m'apparais. Tu bouges, tu parles, tu me prends au col et tu me tends. Ton chaud sourire ouvert dans tes lèvres trop rouges et ta gorge qui bat sous mes doigts irritants. Voici monter vers moi le flux de tes tendresses, de tes parfums, de tes luisants rosés, bronzés. Et le ruisseau se prend à chanter des caresses, et la brise qui glisse effeuille des baisers. Puis tu pars, secouant ta jupe provocante,
Et toi, la fleur du vice et des rites pervers, l'âme de courtisane et la chair de bacchante, je te revois dans un logis à rideaux verts. De gros enfants joufflus s'accrochent à ta robe, et, ravaudant tes jours usés, tu t'assoupis dans la banalité d'un ménage très probe, au ronflement d'un chat qui dort sur le tapis. Brune, ton corps nu, plus doré qu'un blond matin d'avril, dormait dans les parfums lascifs que tu distilles. Battant l'aile et vibrant, tout mon désir viril frôlait, comme un essaim tournoyant de myrtille, ton corps nu, plus doré qu'un blond matin d'avril. Et tes pores brûlaient, vivantes cassolettes, l'encens vénérien qui fleurit sur ta chair, dans l'air tiède, imprégné d'ambre et de violette, je humais le vertige énervant qui m'est cher, et tes pores brûlaient, vivante cassolette. Brune, sur la blancheur provocante des draps, parmi les serpents lourds de ta crinière noire, tu dormais, et l'extase avait ouvert tes bras, comme un vieux Christ en croix ciselé dans l'ivoire. Brune, sur la blancheur provocante des draps. Tes seins fiers, dressant haut leur couronne cuivrée, se soulevaient au rythme égal de ton sommeil. Une ondulation, calme et lourde marée, descendait lentement vers ton ventre vermeil. Tes seins fiers, dressant haut leur couronne cuivrée. Et ta tête roulait des coussins écrasés. Tes cils mal clos luisaient des larmes d'Aphrodite. Ta lèvre souriante et lasse de baisers, sur l'émail de tes dents, saignait, rouge et maudite, et ta tête roulait des coussins écrasés. Oh, depuis ce soir-là, la vision me hante, de ton corps nu, plus pur qu'un rêve de paresse. Et quand l'obsession d'être un dieu me tourmente, quand tu crispes ma chair, Eros, Hyménéros, oh, puis ce soir-là, la vision me hante. Chanant. Ils sont vécus, les jours où mes désirs nomades couraient allègrement de lointain en lointain et s'arrêtaient le soir pour cueillir des grenades au fond des oasis qu'ils rêvaient au matin. Ah, les fruits savoureux qu'on prend en main câline, les haltes de hasard sur la croupe des monts. Ah, les côtes, les cols, les flancs ronds des collines, et les grèves, parmi l'odeur des goémons. Plus de sommeil conquis près des gorges conquises, plus d'alanguissement sous l'ombre des forêts, et c'est fini du rire et des chansons exquises, cantonnées au réveil et départ sans regret. La caravane errante a trouvé sa patrie, Éden des derniers jours et des premiers repos, où, quand tombe le soir sur la mousse fleurie, les grands baisers puissants se couchent par troupeaux. Vallons tièdes et lascifs, parcs et berceaux d'Armide, empire extasié des fleurs et des oiseaux, où l'on entend, la nuit, glisser dans l'air humide
le gazouillis léger des eaux sous les roseaux. Jardin universel, charme total du monde, sérail des voluptés changeantes, où l'amour mêle le baiser brun et la caresse blonde, tour à tour, et sans fin ni trêve, et tour à tour. Paysage alterné du pôle et du tropique, où toutes les ardeurs suivent tous les frimas, golfe où l'âme s'endort, sous un vent balsamique, dans la chanson des flots et le roulis des mâts. Des piments et des lys, des menthes et des mauves, la ferveur des simounes, la fraîcheur des caveaux, la grâce des serpents et la fierté des fauves, et le rire incessant des ciels toujours nouveaux. Ô seul, ô chanant, terre des aromates, chalet, tu m'as paru dans le reflet vermeil, dont tes contours vibrants doraient leur splendeur mate, comme une île de marbre au coucher du soleil. Et je te reconnus, femme, sans t'avoir vue, toi qui devais courber mes rêves sous ta loi, verser à tous mes sens l'ivresse jamais bue, et dépeupler mes yeux pour les peupler de toi. Passent les jours, à tous les temps, je suis ta chose, et partout je vois luire, à travers mes ennuis, ton œil noir au feu rouge et ta lèvre au feu rose, comme un phare allumé sur l'océan des nuits. Vers à Circé, d'où vampire abhorré dans la caresse mort. Ô toi, mon seul tyran et mon mauvais génie, qui fait toute la joie avec mon agonie, qui rit pour ma douleur et qui vit pour ma mort. Honte à moi, chaque jour et chaque jour plus fort, le dégoût vient gonfler mon cœur qui te renie. Mais devant la splendeur de ta grâce impunie, j'agenouille ma haine et couche mon remords. Oh, l'affranchissement de la chair, fibre à fibre, l'espoir de t'oublier et l'orgueil d'être libre, le blanc retour vers les puretés de jadis. Et ce sera fini de lascive névrose. Joyeux, je roulerai mes souvenirs maudits dans un suaire bleu fleuri de larmes roses. L'inoubliable. Après une si longue et si fougueuse orgie, l'amour exténué s'est retiré de nous. Mais ma chair a gardé la chaude nostalgie des rêves que mon front berçait sur tes genoux. Comme une veuve en deuil, ma peau hurle et t'appelle. Sur le grand lit, tombeau des bonheurs révolus. Plus longtemps que mon cœur, mon corps reste fidèle, et je pleure sur toi, moi qui ne t'aime plus. Tu hantes mon sommeil comme un remords farouche, et sur les coussins froids où tu t'énamourais, ma bouche cherche encore les moiteurs de ta bouche, aspirant des chagrins et humant des regrets. Oh, les sanglots, les cris,
les râles et les fièvres, quand tu t'éveillais, brusque, en te penchant sur moi, avec du rire aux dents et du bonheur aux lèvres. Mais je ne t'aime plus, moi qui pleure sur toi. La sagesse de l'eunuque, à Benjamin Constant. Certes, dans les parfums et l'ombre du sérail, j'ai vu des corps choisis pour le baiser des princes. Flots de satin vivant, fleurs d'ambre et de corail, moissons d'amour fauchés au lointain des provinces. J'ai vu l'hindou au sein bronzé par l'heure du ciel, la juive aux larges yeux, la mauresque au rein souple, et la vierge du nord blonde comme le miel, et les filles de l'As qui s'endorment par couple. Mon oreille a connu le bruit de leurs sanglots, et j'ai vu se mouiller leur bouche purpurine, et mourir leurs regards sous les cils de mi-clos, lorsque le vent du rut secouait leur poitrine. Moi, le sage aux yeux froids, l'affranchi de la chair, berger de ce troupeau que les hontes tourmentent, je sais par quel prestige Allah nous leur enchère, et j'ai lu le secret de ces beautés qui mentent. Femme, c'est pour un but que tes flancs sont pétris. Allah t'a fait utile, Allah te veut féconde, mais il a refusé la splendeur des houris, à ton sein déformé par le berceau du monde. Ton corps est laid, sans force, impur, lent au plaisir, mais jusqu'à l'heure auguste où l'œuvre se consomme, le mâle ne te voit qu'à travers son désir. La beauté de la femme est dans les nerfs de l'homme. Parce que la loi sainte a dit « Reproduisez, ton Seigneur croit t'aimer et tu crois être aimé. » Mais c'est le vœu d'en haut qui vous jette au baiser, et ta beauté finit quand la chair s'est pâmée. Qu'importe, ouvre en riant tes lèvres et tes bras, femme, ce n'est pas toi, c'est Dieu qui les appelle. Tant que vivront les fils des fils, ce restera, par l'éternel désir, éternellement belle. L'axe à Félicien Robes. Des larmes, des serments, des vœux, des mandolines, des extases pour un frisson de main câline, des fêtes, des joyaux et des bouquets fanés, de longs soupirs d'angoisse autour des nouveau-nés, des rires sans raison, des baisers aux étoiles et des râles d'amour sous la rondeur des toiles. Des rêves d'un instant et des douleurs sans fin, de lourds remords noyés dans les oublis du vin, des duels, des spadassins essuyant leurs rapières, et des vieillards en deuil pleurant sur une pierre. Des parjures, des rapes, des martyrs, des héros, les lauriers de la gloire ou le fer des bourreaux, des suicides, des vols, des viols,
des mains rougies, de tièdes lupanards entr'ouvrant leur orgie, quand les sergents du guet ont tourné les arçons. Le trafic de la chair avec l'or, des chansons, des hontes, la sagesse hypocrite des prônes, les filles de joie assises sur les trônes, puis des guerres, les rois rués contre les rois, les murs en feu, les champs pillés, les chefs en croix, le formidable choc des vaisseaux loin des terres, puis des dieux inventés, des rites, des mystères, tout le mal, tout le bien, pour un vœu, vers un but, car l'ordre a dit, peupler le monde, aller en rute. À Gaston Béthune, envoi de quelques poèmes oubliés. Frère, plus aimé de mes plus chers amis, esprit vibrant et souple la nature a mis, des grandeurs de poète et des douceurs de femme. Toi qui me consolais dans mes jours de rancœur, qui réchauffais mon âme aux chaleurs de ton âme, quand le dégoût d'être homme humiliait mon cœur. Toi qui lis dans ma vie et qui sauras peut-être le lourd regret que nul ne doit jamais connaître, et qui m'a fait pleurer le soir comme un enfant. En mémoire de nous, je te donne ce livre, où mon rite exalté se dresse, triomphant. Ceux qui passeront là pourront m'entendre vivre. J'ai tiré les rideaux de mon lit, grand ouvert. Je n'ai honte de rien, et j'écris à plein vers, quand l'amour bienfaisant descend sur ma torture. Plus corrompu que nous, le siècle n'aime pas qu'on se souvienne d'être un fils de la nature, qu'on dise tout haut ce qu'il pense tout bas. Il veut qu'on soit pensif et qu'on chante les roses, les bois, les vins printemps, l'âme et les vents moroses. On doit rougir d'être homme et renier sa chair. Hein, qui nous rendra l'âge où la grâce est ténue? L'âpre splendeur du vrai rendait le beau plus cher, et la pudeur dormait, hérésie inconnue. Tous les bonheurs humains s'appelaient par leur nom, et nul n'aurait osé trouver leur culte immonde. Tu vas châtrer ton art et mentir. Eh bien non, le monde en rugira. Nous méprisons le monde.